Oke, jadi selamat petang. Oke, jadi kali ini Cikgu mau ajar pula bagaimana menukarkan nomor perpuluhan juta kepada nomor bulat. Oke. Kalau video yang sebelum ini kamu belajar tentang bagaimana menukarkan pecahan juta kepada nomor bulat kan. Jadi kali ini kamu akan belajar bagaimana menukarkan nomor perpuluhan juta kepada nomor bulat. Konsepnya sama, yaitu kita kena darab dengan 1 juta. Ya. Kita kena darab dengan 1 juta. Jadi benda nih kamu kena ingat. Paham? Boleh ya? Oke, jadi kita terus saja. Alright. Katalah soalan yang pertama ialah 0,25 juta. Kita mau tukar pergi ke nomor bulat. Oke, ini kita panggil nomor perpuluhan juta sebab di belakang dia ada perkataan juta. Jadi itulah disebut sebagai nomor perpuluhan juta. Oke, jadi benda nih, perkataan ini kamu selalu jumpa nih di berita-berita, di di bank-bank. Oke, jadi kadang-kadang kita keliru. Apa itu 0,5 juta, 0,1 bilion, 1,5 juta, begitu kan. Jadi sentiasa disebut dalam bentuk singkatan. Jadi sebenarnya apa nilai sebenarnya puluhan juta tuh. Jadi kalau kita tukar dalam bentuk nomor bulat, kamu akan tahu berapa nilai dia. Jadi itulah sebab dia penting mau belajar benda nih. Oke, jadi ini cara dia. Dalam perpuluhan juta kita kena darab dengan 1 juta. Untuk dapatkan nilai ini kita mesti darab dengan 1 juta sebab adanya perkataan juta. Perkataan juta sini bermakna kita kena darab 1 juta. Boleh ya? Oke, jadi proses kerja dia tetap sama, yaitu sama dengan 0,25. Oke, perkataan juta ini kita abaikan dulu untuk sementara waktu. Nanti kita akan balik semula yang itu. Kita kena darab dengan 1 juta. Ini. Oke, kena darab dengan 1 juta. Oke, banyak orang cakap, murid pun cakap, susahnya mendarab 1 juta, macam mana nih? Katakan, sebab kalau buat dalam bentuk kekisi dia akan sangat panjang. Begitu. Jadi mengambil masa yang panjang sekiranya kamu buat dalam bentuk lazim ataupun bentuk kekisi. Betul atau tidak? Oke. Jadi ada satu cara yang paling senang, paling ringkas, senang diingat, yaitu menggunakan pergerakan titik perpuluhan. Pergerakan titik perpuluhan, yaitu sekiranya operasi darab, cikgu tulis inilah. Sekiranya operasi darab, titik perpuluhan akan bergerak ke kanan. Dan sekiranya operasi bahagi, ini perlu ingat dulu ini kena ingat nih. Titik perpuluhan akan bergerak ke kiri. Ataupun biasa coba cakap ke belakang. Ini ke belakang, ini ke depan. Oke. Kenapa benda ini perlu diingat? Supaya ayat matematik ini bila kamu selesaikan dalam bentuk lazim, maksud cikgu, bila kamu selesaikan ayat matematik ini tidak payah dalam bentuk lazim. Sebab bila kamu buat dalam bentuk lazim, dia akan sangat panjang. Jadi bila kamu guna kaedah yang ini,
menggerakkan titik pepuluhan berdasarkan operasi, dia akan lagi senang, tidak payah buat dalam bentuk lazim. Boleh ya? Jadi perlu ingat nih, perlu kena ingat dua benda ini, bahagi ke depan, darab ke belakang. Titik pepuluhan bergerak ke belakang, titik pepuluhan bergerak ke depan. Oke, jadi macam mana kita menggunakan formula ini? Cikgu tulis sebagai formula lah. Kamu boleh supaya lebih senang cikgu rujuk. Ingat nih formula. Bagaimana kita menggunakan nih formula dalam menyelesaikan ayat matematik? Senang saja. Pertama sekali kamu kena kira berapa sifar yang ada dalam 1 juta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 sifar atau kosong. Kan 1 juta memang ada 6 kosong. 1 juta memang ada 6 sifar. Jadi titik pepuluhan akan bergerak berdasarkan operasi sebanyak 6 kali. Kerana dalam 1 juta ada 6 sifar. Paham ya itu? Oke, jadi kita teruskan sama dengan 0,25. Oke, oleh sebab operasi di sini ialah operasi bahagi, maka formula kita guna ialah yang ini, yaitu operasi darab titik pepuluhan akan bergerak ke belakang atau ke kanan. Paham? Paham ya itu? Juga harap kamu pahamlah apa yang cikgu cakap ni. Oke, bergerak ke kanan atau ke belakang sebanyak berapa kali? 6 kali, sebab adanya 6 sifar dalam 1 juta. Jadi bergeraklah titik ini sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Titik pepuluhan di sini. Bermakna ini titik pepuluhan sudah bergerak sebanyak 6 kali ke belakang. Jadi titik pepuluhan bukan lagi berada di sini ya, dia sudah bergerak pergi sini belakang. Paham? Paham. Oke, apa akan jadi dengan ruang-ruang kosong nih? Ruang kosong ini kita akan kita tambah kosong. Kita jadikan dia kosong. Sebab ruang kosong, itulah nama dia, kosong. Paham? Bila titik pepuluhan bergerak, dia kena lompat 1 digit saja, tidak boleh macam ini. Dia tidak boleh lompat begitu 2 kali. 2 digit sekali, tidak boleh. Mesti lompat 1 digit begitu. Boleh kan? Oke, jadi jawapan akhir dia ialah sama dengan 0, 2, 5, 1, 2, 3, 4. Ada 4 sifar. 1, 2, 3, 4. Jawapannya ialah 250.000. 250.000. Oke, jadi perkataan jutanya bagaimana? Tak payah tulislah, sebab yang kita mau ialah nombor bulat. Kan, soalan tu minta kamu tukarkan nombor pepuluhan juta kepada nombor bulat. Jadi sekarang ini nombor pepuluhan juta sudah menjadi nombor bulat. Paham?
Oke, jadi benda paling penting di sini adalah ingat yang ini. Supaya bila kamu ingat benda ini, tidak payah kamu buat bentuk lazim, bentuk kekisi, dan sebagainya. Formula ini hanya digunakan untuk mendarab yang ada titik pepuluhan dan darab dan bahagi 1.100.000 kah, 10.000 kah, 1.000 kah, 100 kah, 10. Semua ini kita boleh pakai formula ini. Boleh. Kalau darab dengan 15, 150 darab dengan 20.000 begitu, tak boleh pakai inilah formula ni. Tak boleh pakai ini. Untuk formula ini untuk yang ada pepuluhan saja. Untuk nombor pepuluhan saja dan darab ini atau bahagi. Kalau bahagi, formula mana satu perlu digunakan? Formula mana? Yes, kita guna formula yang ini. Boleh, Oke, benda ni kena ingatlah. Oke, kita pergi soalan yang kedua. Katalah soalan kedua ialah 1,5 juta tukar kepada nombor bulat. Oke. Cara kerja tetap sama, yaitu darab dengan 1 juta juga. Jadi operasi darab titik pepuluhan bergerak pergi ke belakang sebanyak berapa kali? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kali. 6 kali bergerak ke belakang atau ke kanan. Oke, jadi sama dengan 1,5 darab, bergerak. Akan bergerak ke kanan sebanyak 6 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi titik pepuluhan bukan lagi berada di sini, tapi dia sudah berada di sini, dia sudah bergerak ke sini. Oke, jadi ruang kosong kita tambah kosong. Jadi jawapan akhir dia ialah 150,000, yaitu 1.500.000. Jadi 1,5 juta itu sebenarnya ialah 1.500.000. Paham? Boleh kan? Boleh. Oke, bagaimana kalau soalan itu begini? Tukar kepada nombor bulat. Oke, sama saja. Oke, cara kerja dia tetap sama. Yaitu kita darab dengan 1 juta. Darab 1 juta.
Oke, jadi akan bergerak ke mana? Ke kanan. Titik perpuluhan akan bergerak ke belakang atau ke kanan sebanyak 6 kali sebab adanya sifar 6. Oke, jadi 1, 2, 3, 4, 5, dan 6. Titik perpuluhan bukan lagi berada di sini. Oke. Di ruang kosong kita tambah kosong. Sama. Jadi sepatutnya akhir jawaban dia ialah 21.564.000. 21.564.000. Sedangkan tidak payah buat bentuk lazim atau bentuk kekisi sebab adanya formula ini. Sebab adanya formula ini. Bagaimana dengan bahagi? Macam mana kita mau guna bahagi? Oke, itu nanti kita akan tengok di pembelajaran yang lain lah. Boleh kan? Nanti lepas ni cikgu mau ajar pula macam mana macam mana mau guna bahagi pula. Oke, kali ini kamu belajar bagaimana menukarkan nombor perpuluhan juta kepada nombor bulat menggunakan formula ini. Ingatnya, mesti mengingat nih, kalau tidak kamu terpaksa buat bentuk lazim. Oke, nampak saja nih angka-angka ini. Terus kamu ingat ini dua benda nih. Bila kamu ingat nih, melekat di kepala kamu, hidup matematik kamu akan jadi lebih senang. Kamu akan bawa formula ini sehingga ke sekolah menengah. Paham? Jadi sekiranya kamu ada soalan kah ataupun tidak paham, kamu WhatsApp saja ataupun ke ruang tulis di ruang komen. Boleh. Dan jangan lupa subscribe dan like. Sebab apa? Bukannya cikgu mau subscribe banyak, tapi nanti lepas ini bila kamu subscribe ada lagi video lain, dia akan bagi kamu notification. Ataupun nanti lepas itu kamu boleh masuk ni channel dan belajar ulang kaji semula. Paham kah? Oke. Jadi itu saja, sekian dan terima kasih.